Pamiarsa, rute penerbangan internasional ring Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai mawali maweweh. Rauh mangkin maskapai Batik Air Malaysia sampun mungkah penerbangan rute Kuala Lumpur, Denpasar, Kuala Lumpur. Penerbangan maskapai Batik Air Malaysia olih Malindo Air inucap ngangge pesawat Boeing 737-800 antuk ngayahin kantos 180 diri penumpang. General Manager Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Handi Heriyu Ditiawan, ngaturang rahajeng majeng Batik Air Malaysia sane sampun mungkah rute kapertama, direct flight Kuala Lumpur Denpasar Kuala Lumpur. Ring pamargin inucap kaican apresiasi tur sokongan ring sajeroning operasional Batik Air Malaysia ring Bandara Ngurah Rai. Pesawat Batik Air Malaysia antuk kode pesawat OD306, rute Kuala Lumpur Denpasar, sida nampung 129 diri penumpang antuk penerbangan kapertama ipun. Raris antuk rute Denpasar Kuala Lumpur, penerbangan kapertama Batik Air Malaysia, kode penerbangan OD305, ngayahin 101 diri penumpang. Ring galah pungkuran, penerbangan inucap pacang sayaga nyabran rahina Soma, Anggara, Wraspati miwah Saniscara. Sane kaptiang sida nincapang pangrauh penumpang internasional ring Bandara Ngurah Rai napi malih ritepengan mangkin kantun nampenin panincapan. Ring bulan Mei warsa 2022, Bandara Ngurah Rai sampun ngayahin langkungan ayuta diri penumpang. Majanten saking wilangan punika, indik penumpang pesawat domestik kauningin langkungan 700.000 diri, miwah penumpang internasional wau langkungan 200.000 diri penumpang. Denpos nguningayang.